Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Етӗрнере виҫӗ хутлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ ҫӗклеҫҫӗ. Унашкалли Шупашкарта та сайра. Стройкӑра республика Пуҫлӑхӗ пулчӗ. Елчӗк районӗнчи Яманчӳрелӗнчи ҫамрӑк фермер миллион тенкӗлӗх грант илсе тӑван тӑрӑха ҫӗклесшӗн. Астӑвӑм вахти акци пуҫланчӗ. Шупашкар студенчӗсем Ленинград облаҫне тухса кайрӗҫ. Ҫывхаракан уявсем умӗн район, ял-хула тӑрӑхӗсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче халӑх Шупашкарти демонстрацие йышлӑ тухӗ. Ку тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен планеркӑра пӑхса тухрӗҫ. Республикӑри социаллӑ экономика аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарнӑ май экономика министрӗ Владимир Аврелькин производство хӑвачӗ ӳснине палӑртрӗ. Хими промышленноҫӗнчи лару-тӑру ҫӗкленме пуҫланӑ, анчах ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑл промышленноҫ пурпӗр йывӑрлӑхра-ха. Кӑҫалхи виҫӗ уйӑхра пӗчӗк тата вӑтам 180 пин ытла субъекта патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ. Ял хуҫалӑх продукцин индексӗ 98 процентран иртнӗ. Ҫӑмарта туса илесси 12% чакнӑ. Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи округӗнчи ытти регионпа танлаштарсан ӗҫ укҫипе чи сахал парӑмли шутланать. Чӑваш экономикинче кӑҫалхи кӑтартусемпе паллаштарнӑ май производствӑри экономика ӑмӑртӑвӗнче мала тухнисене чысларӗҫ. Социаллӑ ыйтусене пурнӑҫламалли фондсем, пӗрлешӳсем ятарласа панкрута тухнӑ тӗслӗхсем пирки Михаил Игнатьева час-часах халӑх тӗлпулура аса илтерет. Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева ака уйӑхӗнчен ӗҫ тата социаллӑ пенсисем пысӑкланнине палӑртрӗ. Халӗ вӑтам пенси 10 380 тенкӗпе танлашнӑ. Федерацирен социаллӑ хушма пулӑшу илекенсем 18 пине ҫынна яхӑн. Вӗсене 1182 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Амӑшӗн капиталӗпе усӑ куракансем пӗлтӗрхипе танлаштарсан 25% ытларах пулнине палӑртрӗҫ. Республикӑри строительство комплексӗнчи 2,5 предприяти тӑрӑшать. 28 пине яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусем лайӑх, уйрӑмах эконом-класлӑ пурӑнмалли ҫурт-йӗре нумайрах кӗртме палӑртнӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне субботниксем ирттересси, тавралӑха тирпей кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Уйрӑмах ҫул айккинчи ҫӳп-ҫап хутаҫҫисем выртмалла марри пирки асӑрхаттарчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Масар ҫине кайма вӑхӑт ҫитиччен унта та тасатмалли пирки аса илтерчӗ. Ҫак шӑматкунхи уява 25 пин ҫын хутшӑнасшӑн пулни паллӑ. Республикӑри музейсем, театрсем, культура учрежденийӗсем яланхи пекех ӗҫлеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Уй-хирте ака-сухаҫӑсем, ҫӗнӗ ача садӗнчи строительство, Етӗрне район ӗҫ-хӗлӗпе паллашма ҫитнӗ республика Пуҫлӑхӗ нихӑшне те паян куҫран вӗҫертмерӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Михаил Игнатьевран юлмарӗ. Етӗрнери Первомайски урамӗнче ҫӗкленекен ача сачӗн ҫурчӗн никӗсне пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче янӑ. Чаплӑ та хӑтлӑ пулмалла вӑл. Виҫӗ хутлӑскер унашкалли Шупашкарта та сайра тӗл пулать. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ те асӑрхарӗ. Укҫа-тенке Етӗрне районӗн бюджечӗн укҫипе хӑпартаҫҫӗ. Ӑна субсиди шучӗпе республика хыснинчен уйӑрнӑ. Эпир калаҫталтӑмӑр, 200 ача валли, пӗрремӗш ноябрь валли ҫак ача-пӑча садне хута ямалла тесе. Ашшӗ-амӑшсем валли, ачасем валли савӑнӑҫ пулать. Етӗрне районӗпе пӗтӗмӗшле илсессӗн, Етӗрне хулине илетпӗр пулсассӑн, ача пӑчасем валли ача садӗнче вырӑнсем ҫителӗклӗ пулаҫҫӗ. Шанатпӑр, Етӗрнесем пӗрне-пӗри юратса, чунтан, кӑмӑлтан юратса ачисене ҫуратасса шанатпӑр. Ачисене ытларах ҫуратрӗҫ тӗкки, эпир патшалӑхӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрса Етӗрне ачисем валли, ҫемйисем валли малашне тата тепӗр садик тума хатӗр. Район ертӳҫисем те, строительсем те палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне ача садне туса пӗтересшӗн. Майсем те ун валли пур. Мӗншӗн тесен строительство халех графикран маларах пырать. Михаил Игнатьев Етӗрне тӑрӑхӗнче уй-хир ӗҫӗсем еплерех пынипе те паллашрӗ. Тӗплӗнрех ун пирки ҫитес кӑларӑмра. Пӗлтӗр кӗрхисене виҫӗм ҫулхинчен ытларах, пурӗ 72 000 гектар акса хӑварнӑ. Вӗсем аван хӗл каҫнӑ. Кун пирки республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ шӑматкунсерен ирттерекен видеоканашлура пӗлтернӗ. Улатӑрсем кӗрхисен 88, вӑрнарсем 82 процентне апатлантарнӑ. Муркашсем ку енпе чылай кая юлнӑ. Республикӑри чылай муниципалитет ҫурхи кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшать. Кану кунӗсенче те ӗҫлет. Тӗштырӑпа пӑрҫа культурӑсене 38 000 гектар акнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнче палӑртнин 43 процентне пурнӑҫланӑ. Комсомольски, Патӑрьел районӗсенче те аван ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев хӑш-пӗр муниципалитет ертӳҫине ака-суха ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламаллине асӑрхаттарчӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать текен каларӑша тутарчӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ҫамрӑк фермер программипе килӗшӳллӗн ялта пурӑнакансене миллион тенкӗ ытла пулӑшу параҫҫӗ, ҫимеллисене тата нумайрах. Елчӗк районӗнчи Яманчӳрелӗнчи Иван Акимова хула пурнӑҫӗпе илӗртеймӗн. Вӑл мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытать. Ӑна ҫӗр тата ҫӗнӗ вите тӑвас ыйту канӑҫсӑрлантарать. Ҫавӑнпа грант конкурсӗнче ҫӗнтерме ӗмӗтленет вӑл. Иван Акимов ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Ҫемьере кӗҫӗн ывӑл пулнӑран ялти тӗп килтех юлма шутланӑ. Выльӑх-чӗрлӗхпе пӗр-икӗ ҫул каялла ӗҫлеме пуҫларӑм. Унта малтан пуҫларӑм вӑкӑрсемпе. Кайран шухӑшсем ӗнтӗ рынок енчен пӑхкалатпӑр та вӗсем пирӗн сӗт юлашки ҫулсенче сӗт хакӗ ӳсе пуҫларӗ. Ҫавӑнпа ӗнесем ҫине куҫа пуҫларӑм. Пӗлтӗрсенче ак туса хутӑм ҫавӑн пек вите. Ӗҫлес килет малалла ҫамрӑк-ха пока. Вӑл 16 хурапа шурӑ тӗслӗ ӑратлӑ ӗне тата пӗр вӑкӑр усрать. Талӑка 200 литр суса илет те сӗт пухакансене 22 тенкӗпе сутать. Ӑна йывӑр ҫак ӗҫре ҫывӑх ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ тата пӗр ҫынна тара тытнӑ. Грант илсен ӑшӑ вити кирпӗчрен купаласшӑн. Унта вара 40-50 пуҫран кая мар выльӑх тытасшӑн. Кӑҫал пирӗн сакӑр ҫамрӑк фермер хуҫалӑх хутшӑннӑ. Унсӑр пуҫне тата тӑватӑ ҫемье фермер хуҫалӑхӗ хутшӑннӑ. Ҫав программа пуҫланнӑран вара 2012 ҫулта виҫӗ ҫемье, виҫӗ фермер грант илнӗ. 2013 ҫулта виҫӗ фермер илнӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн хутшӑнса пыракан фермерсем нумай. Грант пулӑшӑвӗпе ытларах чухне юхӑннӑ фермӑсене юсаҫҫӗ, выльӑх, техника туянма тӑкаклаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Общество тӗрӗслевӗ влаҫпа халӑха ҫыхӑнтарать. Раҫҫей Президенчӗ унпа ҫыхӑннӑ саккун проектне Патшалӑх Думине пуш уйӑхӗнче пӑхса тухма сӗннӗ. Чӑваш парламенчӗ унпа паллашас тӗллевпе пуҫтарӑнчӗ. Общество канашӗ, общество палати, уполномоченнӑйсен институчӗ, коммерциллӗ мар организацисем Чӑваш Еншӗн ют мар. Вӗсене ҫын правине хӳтӗлекен патшалӑх программисене сӑнама пуҫарнӑ. Парламент институчӗ те пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Шупашкар хула администрацийӗ те ҫавра сӗтел йӗркелесе граждансене йышӑнса тӳрӗ лини ирттерсе ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне тӳрремӗн пӗлме пулнине палӑртрӗ. Общество палати пурнӑҫ условисене, коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене уйрӑмах тимлӗх уйӑрмалли пирки аса илтерчӗ. Ҫав тӗллевсенех профсоюз пӗрлешӗвӗсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫав саккун проектне йышӑнас пулсан унта 25 тӳрлетӳ кӗртмелле. Хула строительствине, вӑрман тата шыв кодексӗсене, ҫут ҫанталӑк управӗн саккунне тата суд ӗҫне ҫӗнетмелле пулӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Александр Петров, Республика. Шупашкарти Салют культура керменӗнче Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ӑна тылра туптанӑ ватӑсене чаплӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Ҫак ватӑ ҫынсен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен. Паян уява пуҫтарӑннисем те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче унӑн ирӗклӗхне хӳтӗленӗ. Вӗсем Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн тылра ырми-канми вӑй хунӑ. Ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен аслисемпе тан ӗҫленӗ. Мӗн пӗчӗкрен вӑрҫӑ асапне хӑйсем ҫинче чӑтса ирттернӗ вӑрҫӑ ачисем те сахал мар пуҫтарӑннӑ уява. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн та канӑҫ курмасӑр пурӑннӑскерсем халӑх хуҫалӑхне ура ҫине тӑратассишӗн тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ҫак ватӑсен паттӑрлӑхне, пархатарлӑ ӗҫне пула эпир мирлӗ пурнӑҫпа пурӑнатпӑр. Ҫак чаплӑ уява тыл ӗҫченӗсене саламланинчен пуҫларӗҫ. Ветерансем валли кунта чаплӑ концерт та хатӗрленӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ уявсем ҫулсерен иртеҫҫӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ паттӑрсем вара пирӗн асран нихӑҫан та тухмаҫҫӗ. Раҫҫейре Астӑвӑм вахти акци пуҫланчӗ. Ҫавна май шырав отрячӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫапӑҫу вырӑнӗсенче тӗпчеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе суд приставӗсен службин отрячӗ вахтӑна ҫитнӗ те ӗнтӗ. Паян вара педагогика университечӗн Астӑвӑм отрячӗ ҫула тухрӗ. Вӗсем Ленинград облаҫӗнчи Киров районӗнче шырав ӗҫӗсем йӗркелӗҫ. Ленинград облаҫӗнчи Киров районӗнче пурӗ стратеги пӗлтерӗшлӗ 12 ҫар операцийӗ ирттернӗ. Ҫав шутран ҫиччӗшне Совет ҫарӗ йӗркеленӗ. Пулас педагогсем шӑпах ҫав вырӑнсене ҫитсе килме палӑртнӑ. Студентсем унта хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксене тупса ятарласа хатӗрленӗ вырӑна пытарӗҫ. Шырав отрячӗ 18 ҫынран тӑрать. Вӗсем Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн историпе филологи тата управлени факультечӗсен студенчӗсем. Ҫамрӑксем ҫула тухас умӗн ҫарпа патриот клубӗнче ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Республикӑри архив фончӗсенче тӗпчев ӗҫӗсем туса ирттернӗ. Сӑмах май, ҫичӗ ҫул хушшинче шырав ӗҫӗсене икшере яхӑн студент хутшӑннӑ. Шупашкарсем иртнӗ эрнере тӗрлӗ халӑх пултарулӑхӗпе паллашма пултарчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери 18-мӗш балет фестивальне чӑваш артисчӗсемсӗр пуҫне Эстони тата Америка ташӑҫисем хутшӑнчӗҫ. Шупашкарта культура пурнӑҫӗшӗн пысӑк пулӑм Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ 18 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Ҫавӑнтанпа пӗр ҫул сиктермесӗр пырать вӑл республикӑра. Кӑҫал уяв ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫланса 26-мӗшӗччен иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе фестиваль премьерӑпа уҫӑлчӗ. Хальхинче сцена ҫине Фикрет Амировӑн «Пин те пӗр каҫ» спектакле кӑларчӗҫ. Ҫакӑн йышши спектакльсем тӗрлӗ наци культурипе, историпе паллаштараҫҫӗ. Халӑхсене пӗр-пӗрне ӑнланма, театрсене вара аталанма май параҫҫӗ. Театр критикӗсем Карсар, Акӑш кӳлли балетсене пысӑк хак пачӗҫ. Вӗсене куракан фестиваль вӑхӑтӗнче курма пултарчӗ. Юлашки кун театрсем авалхи халапсем тӑрӑх лартнӑ балетсемпе тата хальхи спектакльсемпе паллаштарчӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхӗпе куракана тӗрлӗ халӑх ҫыннисем савӑнтарчӗҫ. Кашниех хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑчӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Шупашкарта суту-илӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакан чи пултаруллӑ та илӗртӳллӗ пикене суйларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫе потребкоопераци пики 2014 конкурсра палӑртрӗҫ. Кӑҫалхипе потребитель кооперацийӗн пики конкурс тӑваттӑмӗш хут иртет. Унта 18 ҫултан пуҫласа 30 ҫул тултарнӑ ҫут ҫанталӑкӑн чи черчен пайӗсем хутшӑнчӗҫ. Кунта кашни пике хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрса тӑчӗ. Ҫӑмӑл мар тупӑшура пикесем пурте мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Финала вара чи пултаруллӑ та маттур ултӑ пике тухрӗ. Артистсен тӗрлӗ конкурс витӗр тухмалла пулчӗ. Чи интересли акӑ Раҫҫей юрӑҫисене сӑнласа парасси пулчӗ. Куракансем артистсене уйӑрса та илеймерӗҫ. София Ротару, Надежда Бабкина, Жанна Агузарова паянхи уява хӑнана килнӗ тейӗн. Счастье придет, в мире живем. Чӑвашпотребсоюз Ревсовет профсоюза ирттерет кашни ҫулах ҫавӑн пек тӗрлӗ мероприятисем. Вӗсем ӗҫленсӗр пуҫне работниксене кирлӗ, потому что вӗсем тоже, вӗсен тоже питӗ талантсем нумай пирӗн. Вот. Вӗсем, вӗсен талантсене развивать тумалла, вӑл талантсене кӑтартмалла халӑха. Эпир ку конкурса хатӗрлентӗмӗр, конечно, ӗҫ хыҫҫӑн хатӗрленетпӗр. Вот. Вӑхӑт, вӑхӑт уйӑратпӑр, ҫынсем заняты пулсан та ӗҫпе, килте, килти ӗҫсем пур пулсан та, ҫапах эпир вӑхӑт ҫавӑн валли тупатпӑр, уйӑратпӑр ҫавӑнпа. Потому что пирӗн вӑл кирлӗ вӑл, вӑл пирӗн как бы пирӗн кӑмӑла ҫӗклет ҫавӑн пек мӗн туни. Вот, малашне ӗҫлес килет. Ҫӑмӑл мар тупӑшура потребитель кооперацийӗн пики 2014 ята Чӑвашпотребсоюзра тӑрӑшакан маттур хӗр Анна Лаврентьева ҫӗнсе илчӗ. Конкурса хутшӑнакансене чаплӑ парнесемпе тата тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Эрне вӗҫӗнче Пӗтӗм Раҫҫейӗпех Библиокаҫ акци иртрӗ. Халӑха кӗнеке вулама хӑнӑхтарас тӗллевпе пуҫарнӑ ырӑ ҫак ӗҫе Чӑваш наци вулавӑшӗнче хаваспах хутшӑнчӗҫ. Акцие килнисен Мӗн ӑҫта хӑҫан интеллектуаллӑ турнира, уҫӑ микрофон поэтика вулавне хутшӑнма тата пӗртӑван Люмьерсен кӗске метражлӑ фильмӗсене пӑхма май пулнӑ. Кӑҫалхи библиокаҫ тӗп теми – вӑхӑт куҫӑвӗ. Наци вулавӑшӗнче вара вӑл «Библиокаҫ 2014» Шупашкарти адрессем ятпа иртрӗ. Уяв техӗмне фойерех туйса илме май пурччӗ. Кунта халӑх ӑстисен арт-пасарне те йӗркеленӗччӗ тата тӗрлӗ мастер-классем ирттерчӗҫ. Кӑмӑл пуррисем пӗчӗк кӗнеке ӑсталама та пултарчӗҫ. Кириллицӑпа хӑйсен ячӗсене каллиграфи мелӗпе эрешлесе ҫырчӗҫ, кивелнӗ кӗнекесене хитре хуплашкасемпе илемлетсе ҫӗнетрӗҫ. Шоколадри поэзи акци те чылайӑшӗн кӑмӑлне кайрӗ. Пӑхмасӑр сӑвӑ каланӑшӑн кашниех пылак ҫимӗҫ тивӗҫрӗ. Наци вулавӑшӗнчи библиокаҫа виҫҫӗре яхӑн ҫын ҫитсе курчӗ. Йӗркелӳҫӗсем унта хутшӑнакансен йышӗ ӳссех пырасса шаннине пӗлтерчӗҫ. Мӑнкун хыҫҫӑнхи иккӗмӗш эрнери ытларикун вилнисене асӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче лекет. Турра ӗненекенсем масар ҫинче ҫӳп-ҫапа тасатма каяҫҫӗ, вилнӗ тӑванӗсене асӑнаҫҫӗ. Ҫавна май Шупашкарта общество транспорчӗн ҫӳремелли йӗркине улшӑнусем кӗртме йышӑннӑ. Ҫак кун Шупашкарта 14-мӗш маршрутпа 10 автобус тата 249-мӗш маршрутпа ҫӳрекен сакӑр автобус ӗҫлеме палӑртнӑ. 249-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобус хулаҫумӗ автостанцирен Явӑш ялне Карачура урлӑ кайӗ. 14-мӗш маршрутпа ҫӳрекен общество транспорчӗ вара чукун ҫул вокзалӗнчен Карачура ҫывӑхӗнчи масар тӗлне илсе ҫитерӗ. Автобуссем вуншар минутран килсе тӑрӗҫ. Хушма транспорт ӗҫленӗ вӑхӑтра хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхса тӑрӗҫ. Ҫул-йӗр инспекцийӗсен ӗҫченӗсем тӗрӗслеве тухӗҫ. Автобуссем ирхине 7 сехетрен пуҫласа каҫхине 18 сехетченех ҫӳрӗҫ. Ҫак кун транспортпа ҫӳрекенсем ҫӑмӑллӑхсемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.